Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam dari Borneo, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah, hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank. Hari ini kita ada lagi satu Avanza, perkongsian Avanza model second generation F651 manual. Masalah kereta ini, kalau kita race lebih 4.000 dia akan semput. So kita mau tahu apa masalah dia. Jadi apapun pekerjaan kita, sebelum itu kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan sebelum itu saya minta maaf kepada pendengar, netizen ataupun subscriber baru ataupun lama. Suara saya tidak berapa mengizinkan. Jadi apakah masalah ini kereta, kita akan percepatkan penggambaran ini. Dan ilmu ini cukup sangat berguna juga, mungkin sangat bermanfaat. Dan ilmu ini boleh dikatakan mahal jugalah, yaitu masalah dia RPM 4.000 saja. Dan kita ada grup bengkel sebenarnya, dan idea-idea orang itu terima kasih banyak. Dan walaupun tidak selesai juga masalah dengan pandangan-pandangan yang pelbagai, yaitu kita tengok dulu masalah dia apa. So jom kita ke sini. Oke, kita scan sini. So, oke. Jadi kalau kita nampak nih, ini RPM. Kita matikan aircon dulu. So sekarang ini kita RPM sepatutnya boleh sampai 7. Sekarang kalau kita rest dia sampai 4, dia akan semput. Tuh. Nah, tengok kaki. Di atas sampai sini. Coba kameramen tengok enjin. So itu masalah dia sekarang kereta nih, yaitu tidak boleh kita race lebih 4.000. Dan masalah lain ialah kita telah menyatakan faktor-faktor kenapa minyak tak boleh naik. Mungkin juga minyak tak support. Kita dah cek minyak dalam tangki dan tengok filter, dan kita turun tangki. Tangki ini dia duduk bawah sini. Tangki kita dah letak bawah ni, kita sudah turunkan tangki ni. Sebab dia punya electric pump, dia tak macam Mybi boleh buka dari atas, buka bangku belakang kita boleh nampak. Dia kena turun tangki. Lepas tu kita tengok filter dia, kita direct rendam. Sebab banyak juga sebab dia semput ni, mungkin sebab minyak tu ada kotoran di filter electric pump dia kotor. Jadi kita dah direct rendam, masuk try hidup, dia still masih lagi ngeng 4. Jadi setelah itu kita cek lagi. Kita cek lagi di sini, kameramen. Semput juga boleh disebabkan yang kedua adalah manifold exhaust nih. Di dalam ni ada oxygen sensor. Kita buka exhaust. Takut di dalam ni memang ada sumbat. Sebab dipahamkan di kereta pernah merah ini exhaust, memang ada penyumbatan di dalam, yaitu catalytic converter. Catalytic converter ini menapis dan menukarkan gas asap tu kepada cecair karbon monoksida tadi, untuk tidak membahayakan persekitaran. Dan kalau dia sumbat pun memang udara tidak berapa lancar, menyebabkan exhaust tidak keluar habis. Jadi dia pun boleh semput. Kita dah buka, try rest, still juga begitu. Setelah itu kita scan ganti yang ini. Coba kameramen pergi sini. Kameramen, kita ganti MAP sensor ni. Pun kalau masalah pun sama juga. Kita dah try ganti TPS sensor. Kamera ini MAP sensor, yang ini TPS sensor. Kameramen dari sebelah sini, tak nampak situ. Ini TPS sensor kita ganti pun boleh jadi juga idling tidak bagus. Ni boleh nampak pakai screwdriver. Okey, MAP sensor kita dah ganti dengan kereta Mybi customer lain punya, kita pinjam. Ini MAP sensor dia sebut manifold absolute pressure, maksudnya dia mengukur jumlah oksigen melalui tekanan vacuum di sini. Soon sudah kita ganti. Dan TPS pun kita sudah ganti. TPS tu yang ini, ada 3 wire ni. TPS ni namanya throttle position sensor. Ini pun kalau dia bacaan tidak betul pun dia boleh juga jadi semput ataupun idling tidak berapa stabil. Enjin pandai mati-mati ataupun kita race pun tidak berapa
accurate. Kita dah try ganti pun sama juga. Ini kita dah try ganti pun sama juga. Dan bila kita cek di sini scan, walaupun scan itu mengatakan MAP sensor. Sini di luar sini. Oke, kita tengok di sini. Kita dah try scan, kameramen. Tuh. Meaningful absolute pressure. Inilah. Ini kita dah ganti. Tadi saya cakap sudah ganti sama juga. So semua kita sudah ganti, tapi still juga masih masalah. So banyak yang mengatakan pada mula-mulanya ni dia datang ni solenoid di BBT pun masalah. Kita dah reset, okey balik, tinggal yang ini saya dia tendang balik. Jadi memang masalah pada ini kereta. Jadi kita jadi buntu. Alhamdulillah baru kita tahu apa sebabnya, masalahnya. Sekarang kalau kita rest, tengok enjin. Berapa yang boleh mengarah? Dia tak boleh 4000. Dan ketika kita memotong jalan membahaya, takut dalam pemanduan kita boleh accident. So kita akan tengok ketika kita memandu apakah efek sampingan sekiranya kita tidak buat benda ni. So jom kita akan test drive. Mungkin agak lambat sikit. So kita akan test drive ini kereta dan kita akan cuba memotong. Adakah dia akan menyebabkan kemalangan kepada kameramen ke depan? Takut nampak boleh nambah. Okey. So sekarang kita akan keluar test drive, ya. Kita akan test drive, betulkah dia akan memberi efek sampingan ketika kita memotong? Dia akan memberi efek sampingan. So kita akan test drive dulu. Kalau saya ni kalau 4000 tinggi sudah, tapi kita takut ketika memotong kenderaan ketika 2000, kita perlukan RPM tinggi. Tapi kalau dia semput kan susah. Sekarang ni kita tengok apakah efek kalau kita driving. Boleh ya. So kita akan driving ini kereta. Sebab ini berbahaya. Sebab sekiranya RPM tidak sampai ke, memang kita tidak akan rest lah 24 jam 6000. Tapi ketika memotong gear 1 dia memerlukan RPM tinggi. Baru pertukaran gear dari 1 ke 2 ke 3 dan seterusnya, itu tidak memerlukan RPM tinggi. Tetapi ketika ketika kita nak memotong, kita perlukan RPM tinggi. Sekarang kita akan bawa di jalan raya. Apakah bila kita biarkan benda ini, boleh tak dia menyebabkan kemalangan ataupun boleh menyebabkan efek sampingan kepada pemandu itu sendiri? So kita akan driving. Sekarang tiada juga masalah besar sekiranya kita kelajuan di bawah 80. Kalau kelajuan 100 itu dia ada semput. Isunya sekarang bukan isu kilometer, tapi isunya ketika kita memotong walaupun kita 20 km, tapi kalau gear 1 RPM akan naik pergi 4000. So sekarang kameramen boleh fokus begitu. Kita akan try. Ya. Sekarang kita akan masuk ke driving dan kita akan memotong. Kita akan memotong kenderaan di tempat lain. Kita andaikanlah ini sekarang berada di kawasan bengkel. Yang kita takut kalau kita tidak cari punca dia ni, ketika kita gear 1, 2 dan 3 ataupun ketika memotong 2 ke 3 dan seterusnya ke 4, dia RPM akan tinggi. Kalau macam ni sekarang okeylah 2000. Dia steady lah ini kereta. Lagipun cek enjin tidak keluar. Untuk model F651 saya pun tidak faham kenapa lah diorang cipta ini kereta enjin, cek enjin tak keluar walaupun sensor tu kau cabut. Kalau kita cabut itu oil pressure, itu masalah. Baru dia keluar itu cek enjin. Cek enjin baru dapat menyala. Jadi sekarang kita lari 40, tengok RPM, fokus pada RPM. RPM dia sekarang kita fokus sini. Ini 2000 kita fokus, kasih nyala lampu kalau perlu. Nampakkah? Oke, sekarang kita akan laju dengan keadaan gear. Kita tengok gear berapa? Gear 3. Oke, sekarang kita nak memotong kereta. Andai kalau kereta di sebelah saya sekarang masuk di kanan, saya akan rest. Tengok tangan saya, tengok. Tengok. Nampak? Nampak? Ini akan menyebabkan kemalangan. Ketika kita nak potong kereta. Maka kita ulang tayang lah. Sekarang gear 3. Kereta ni sekarang gear 3. Ni gear 3 manual. Coba tengok.
Ketika gear 3 lari 20, tapi kita gear 3 kalau kita potong orang mana boleh lari 20. Kita mesti tekan dia lari sehingga 80. Dan 80 naik pergi 4 dia akan gegar, jadi tidak boleh potong kereta. Oke, sekarang kita tes gear 3. Kita tengok RPM ni dia akan menyebabkan susah kita nak potong kenderaan. Nampak? Susah kita nak memotong, terinjut-injut. Dan akan menyebabkan kemalangan ketika gear 3 kita nak potong. Tak ada orang memotong dari gear 4. Daripada gear 3, 2, 3 seterusnya baru 4. Tapi kalau dia nak memotong dalam keadaan dia sangkut-sangkut macam tu, dia memberi risiko untuk berlaku perlanggaran daripada hadapan. Kita ulang tayang Sekarang pun kita start, kita tekan dulu emergency. Kita mula daripada gear 1. Coba kameramen dari belakang sebab tak nampak. Okey, sekarang kita akan tes lagi. Alright, kameramen akan beralih di belakang saya untuk nampak apakah efeknya sekiranya benda ini bermasalah. Sekiranya kita teruskan dan kita tidak cari puncanya. Dan setelah kita cari puncaknya, kita kameramen okey Sekarang kita masuk gear 1. Jadi kalau kita naris, tidak boleh. Kalau naris pun kita okey. Alright. Gear 2. Okey, sekarang kita andai kata kita nak potong kereta, mesti kita naik ke gear 3, betul? Gear 3 kita akan menuju kita akan tekan. Kita akan tak mampu potong kereta tu. Untuk tinjut-tinjut. Nampak gerakan tu? Gegar jadi proses pertukaran kereta tu dia akan menyebabkan kemalangan. So kita nak potong orang, kita kena lebih laju daripada orang yang kita potong. Dan ketika kita memotong, tak ada orang start memotong tu gear 4 dulu. Dia kena turun pergi gear 3 lah, macam overdrive. Overdrive dia akan turun tu auto tu pergi gear 3 untuk memotong. Speed baru dia naik pergi gear 4. Tapi masalah proses pertukaran 3 pergi 4 tu, dia kena pergi RPM 4000. Tapi 4000 dia semput. Sekarang kita gear 3, tengok kameramen. Gear 3, ni gear 3. Sekarang dia kata kenderaan ni di sebelah saya di sinilah. Saya nak potong dia. Kereta sebelah sini. Saya akan mesti tekan minyak lebih. Ni gear 3. Saya ulang tayang Okey. Injut. Tak boleh kita nak potong injut-injut baru kita boleh masuk gear 4. Habislah. Kalau kereta tu naik bukit lagi, jadi memberi masalah kepada pengguna itu sendiri. Jadi apa yang kita boleh buat? Apa sebenarnya masalah ini kereta? Kereta ini kalau ikut pandangan logik, petrol filter boleh jadi masalah, katalistik converter sumbat pun boleh masalah, MAP sensor pun boleh jadi masalah. Ada setengah kawan lagi bagi tahu timing chain, lari marking pun boleh masalah. Keempat, ECU pun boleh jadi masalah sebab tidak dapat memproses data kelajuan dengan tepat. Crankshaft sensor pun boleh jadi. Crankshaft sensor tu mungkin ada sedikit gangguan pada kepala sensor dia. Jadi pada RPM tinggi dia tidak dapat menghantar info ke ECU dan ECU tidak dapat menghantar maklumat kepada tentera-tentera dia macam injektor, api, semua. Ya. Jadi kita akan ke bengkel, kita akan cari apa masalahnya dan sebenarnya masalah ini kita sudah jumpa. Kita ulang tayang ini untuk kita melihat apakah benda ini sekiranya kita tidak alert, dia boleh menyebabkan kerugian besar kepada customer. Dan bagaimana kita mendeteksi sesuatu masalah. So sekarang ini kita Avanza ni F651 manual. Kalau auto pun kita tekan RPM 4000 tinjut-tinjut. Kalau auto lagi sengsara. Kalau manual kita boleh tune-tune lagi. Jadi kita akan cek. Jadi setelah berhari-hari kita cari masalah ini kereta, alhamdulillah masalahnya ini kecil saja. Ini kereta bukan petrol filter, bukan katalistik converter sembat, bukan juga MAP sensor yang rosak, bukan juga ECU yang rosak sebenarnya, tapi dia kecil saja. Jadi kecil itu apa itu yang kecil? Jadi ini kita akan ke bengkel untuk kita tengok dan kita akan baiki. Dan proses kita buka ni, coba kameramen tengok sini. Ini kita sudah buka untuk melihat apakah dia bermasalah. Kita sudah cek ECU, kita sudah buat continuity wiring, tiada juga putus. Dan apa yang mengejutkan kita, kita sampai di bengkel kita akan sambung lagi. So itulah efeknya. Dan kita akan test drive lagi. Jadi video ini agak panjang sebab kita nak terangkan macam mana cara kita nak menjimatkan dan mendeteksi suatu masalah untuk mengelakkan kerugian yang lagi besar. Jadi kita ke bengkel sudah sekejap, kita masuk. So dia punya masalah sebenarnya kita sudah jumpa, yaitu satu saja, yaitu masalah grounding. Itu grounding pergi sini. So jom kita akan tengok.
Okey, kita sudah sampai di bengkel. Minta maaf kurang sihat. Okey, sekarang kita akan apa nama? Kita akan matikan enjin supaya mengurangkan gangguan bising. Dan sebenarnya jawapan kita sudah jumpa, tapi memerlukan masa yang agak panjang. Kalau kita tengok di sini, kita perlukan multimeter dan juga test lamp untuk mengenal pasti ini masalah. Tapi kita akan fokus kepada sistem MA efisiensi seperti mana yang mana kita tahu MA efisiensi adalah tujuannya mengukur berapakah jumlah oksigen masuk di dalam sistem combustion untuk diberitahu kepada ECU, dan ECU akan membuat tindakan apa yang sepatutnya. So sekarang ini masalah dia satu saja, yaitu masalah grounding di wiring tu. Wiring ini kita coba cek si kameramen sini. Masalah dia satu saja, yaitu hanya wire ini saja bermasalah. Dia bukan putus. Dua ni adalah reference dan input. Ini input, ada output. So sekarang ini kita tengok, kita mau tahu di antara tiga ni ada grounding. Soalan dia sekarang, kenapa grounding ini antara tiga tidak ada grounding? Macam mana saya mau tahu dia grounding? So kita gunakan multimeter. Matikan multimeter ni. Okey, kita masuk multimeter. Kita tengok beep. Jadi kalau grounding kita mau tahu menggunakan ini multimeter, kita cabut ini kita cabut. Dia mesti mau bunyi seperti ini. Saya tahu kameramen boleh ni. Okey. Jadi sekarang yang kita mau tahu mana satu grounding antara tiga ni. Jadi caranya senang saja. Kunci mesti off. Sini kameramen. Kunci off. Dalam keadaan off kunci. Tidak boleh on kunci kalau kita buat continuity untuk mau tahu grounding apa, mana satu wire grounding. So tiga wire tu mesti ada grounding. Satu input masuk, satu lagi output pergi ECU. Okey. Jadi sekarang ini kita mau tahu grounding tu mana. Jadi cara untuk mendeteksi satu grounding, ambil ni satu hitam, letak di grounding. Letak di sini. Okey? Letak sini. Minta maaf kalau laju sikit, suara sakit. So sekarang baru bawa pergi om, ataupun buat continuity begini, om. Nih, yang ada bunyi macam ni kalau kita sentuh. Dia jadi kosong-kosong, dia ada bunyi beep. Okey, sekarang kita mau cabut ni wire. Mesti kunci mati. Jadi kita cabut. Kita cabut, tarik. Yang mengherankan kita faham bahawa sensor ni dia mesti ada grounding satu, dua positif. Satu positif masuk, satu lagi positif keluar pergi ECU untuk menunjukkan berapakah jumlah oksigen berdasarkan data voltage yang dihantar, iaitu disedut oleh vacuum. Jadi untuk bekerja ni sensor dia perlu ada positif dan negatif dan ada reference. Reference maksudnya input masuk 5 volt. Jadi sekarang itu kita mau tahu mana satu grounding. Jadi caranya mau tahu grounding, dicek dulu grounding. Sekarang kita tengok wire dia ada. Kameramen laju sikit. Masuk sini, takut bateri mati mic. Okey, ini pink. Yang ini ada macam merah, lugis putih, dan yang satu lagi adalah green, iaitu hijau. Hijau. Okey, macam mana kita mau tahu antara tiga ni grounding? Kita mesti menggunakan multimeter. Okey, menggunakan multimeter. Dan boleh juga menggunakan test lamp. Sekejap saya guna multimeter dulu. Dan kita mesti mau cari mana yang ada bunyi beep. Sekarang antara tiga ni tidak ada bunyi beep. Okey, sekarang kita tengok. Satu, tiga wire kan? Ni pink dulu, pink. Satu. Yang kedua merah les putih kan ni. Kedua tengah pun tiada beep. Tiada beep. Dan untuk dia hidup ni barang perlu ada negatif. Sekarang negatif tidak ada. Jadi apa yang kita buat? Kita buat continuity pergi ECU di sini. Kita buat continuity, takut wiring putus, dan kita buat sudah continuity, dan saya punya orang pun sudah buat kerja dia sini. So sini. Ni. Kita sudah buat continuity di bontot dia ni. Nah, ni pink, coba kameramen sini. Ini tiada grounding. Ini grounding sepatutnya pink ni. Ini yang merah tu mana sudah tadi? Siapa? Ini satu lagi. So kita sudah buat grounding di antara hijau tadi tu. Hijau. Kita sudah buat ni, tapi tidak ada yang putus. Antara sini pergi tiga wire tadi, tidak ada yang putus di sini. So tidak ada isu pasal wire. Tapi masalahnya kenapa grounding tidak ada pergi sana? Dan siapa yang pakai grounding dan juga itu input 5 volt tu? Jadi sekarang ini
kita mau salahkan ECU ataupun tidak? Yes, ECU pun boleh jadi isu. Jadi sekarang sebab ECU negatif dengan positif 5 volt tu 5.8 lebih tu adalah ECU yang bagi. So salahkah ECU tu? Kita kena ganti ECU kah? Tak semestinya dulu. Jadi kalau ikut logik memang ECU problem. Tapi sekarang kita kasih kompom yang kedua. Kasih kompom yang kedua ni untuk mengetahui puncanya tadi kita menggunakan continuity turn off kunci. Sekarang kita mau tahu pula on kunci untuk kita tahu berapakah voltage untuk 2 wire lagi tadi. Di antara 3 wire tu dia kena ada positif tu 2. Ya, dia kena ada bacaan di situ 5 volt. Kita on kunci dulu. Jadi untuk kita mengetahui berapa volt di 3 wire tu, sebab satu adalah grounding. Sebab grounding pun kita tidak jumpa, jadi kita pula cari positif. Negatif tidak jumpa, tidak apa. Kita try pula positif tu 2 tu mana satu wire dia. Nanti kita akan fokus kepada wire yang mana yang tiada bacaan. Yang tiada bacaan tu kita akan suspect dia grounding lah. So, sekarang ini ada 2 wire. So sekarang MAP sensor ni dia bekerja apabila ada sedut vacuum berdasarkan kekuatan vacuum yang disedut, dan bila di vacuum tu kuat, namanya data tu akan dihantar ke ni, ditukar kepada bahasa voltage lah. ECU tahu melalui voltage yang ditekan daripada 5 dia akan berkurang 4, kita raise lagi jadi 3, raise lagi jadi 2. Dia tahu yang kita tengah udara makin banyak berdasarkan pengurangan voltage itu. Dia masuk 5 reference dia bila kita raise dia turun, dan makin banyak sedutan makin kurang voltage dia. Itu bahasa dalam bahasa kereta lah. Jadi sekarang kita masuk pergi multimeter, kita masuk DC. Okey. Ini negatif, negatif dia punya tentu satu kita hantar ke sana, tapi kita bawa pergi DC ya. Dan kita akan cari mana satu wire yang voltage-nya 2 wire tu dia mesti ada positif. Jadi kita cari. Jadi kalau kita sudah jumpa positif, kita suspek ni wire warna apa. Okey, kita sekarang tengok ni. Okey. Tengok voltage mana tidak ada, warna pink tu kita tengok tiada. Okey, kita akan beralih ke wire yang tengah. Okey, wire yang tengah ada bacaan 5 volt. Itu positif, maknanya tiada masalah di wire positif input. Okey. Jadi sekarang ni satu lagi positif di sebelah dia, warna hijau ke tu apa garis merah ke 5 juga. So kalau 2 sudah jumpa, kompom layan satu wire itu adalah negatif. Ini positif, jadi ini negatif tidak ada. Jadi bila negatif tidak ada, jadi memanglah sensor tidak akan bekerja, sebab 2 positif 1 negatif. Positif pertama yang masuk tu 5 volt adalah rujukan dia. Apabila kita raise dia akan berkurang, data tu dihantar ke ECU. Berdasarkan vacuum punya tekanan tu yang ada hose kecil tu, dia sama dengan Maybila. Jadi wire ni kena faham dulu mana yang positif, mana yang negatif. Jadi positif ada 2 sudah jumpa, tinggal satu wire iaitu warna pink. Tidak ada. So warna pink itu kita akan cek lagi sama ada dia ada putus ataupun tidak. Bila kita buat continuity tadi tidak ada juga yang putus. So adakah ECU perlu ganti? Jadi sekarang ini kita buat plan B. Adakah kita akan directkan lah. Kita cuba mungkin akan directkan daripada grounding direct. Adakah dia berfungsi dengan baik? So kita tengok macam mana lah. Kita cuba dulu. Tapi kita sudah cek kita warna pink tadi tu kita sudah buat continuity, ada juga putus. Jadi ECU yang bagi negatif, ECU yang tidak dapat bagi, sama ada ECU problem ataupun ada pin yang patah ataupun ada bengkok ke apa, itu kita akan cek. Tapi kita akan buktikan. Kita akan luka sikit situ yang warna pink tu, dan kita akan direct grounding. Kita akan directkan grounding, dan kita akan cubalah. Kita cuba dulu cocok dia. Kita ambil pin tudung pun boleh, skru pun boleh, kasih dia koyak sikit lah, luka sikit. Kita kasih grip dia, kita kasih cocok dia grounding, dan kita pakai skru. Mana tahu dengan cara ini kita mengenal pasti betulkah grounding ada masalah. Tapi ini jangan sembarangan lah, sebab kita kena betul-betul yakin yang wire tu adalah grounding. Jadi kita sudah cek tadi positif tu 2 tadi yang ada bacaan. So lepas tu kita lepaslah kapit buaya tu yang kecil. Lepas tu kita boleh cucuk di badan mana-mana yang negatif, yang tiada cat, yang sebab dia sudah jepit, ataupun paling bagus dengan bateri lah. Pastikan dia paling bagus kalau dekat bateri, lagi bagus dekat bateri. Kalau grounding badan mana-mana boleh janji jangan ada cat lah. Okay, sekarang kita dekat dengan bateri, kita jepit saja kepada terminal negatif. Kita directkan sahaja negatif di grounding.
dan kita akan tengok adakah benda ni berfungsi dengan baik. Adakah dia boleh di-raise sampai 7,000 atau 4,000 sahaja. Jadi pastikan klip buaya tu melekat dengan rapatlah. Jadi kita akan tengoklah bagaimana kesudahan dia, adakah sensor ni dapat berfungsi dengan baik. Okey, sekarang kita start enjin dan kita tengok, kita rest. Dekat sudah 7,000, tadi 4,000 dia semput. Jadi sekarang ini dia sudah boleh di rest sehingga ke 7,000. Ni tadi 4,000 saja, sekarang 7,000 pun boleh. 6,000 lebih. Kita rest boleh sudah. Ini kita bypass saja grounding ke bodi kereta. So ini kereta boleh sudah kita rest. Jadi syukurlah, ini langkah awalan untuk kita mengenal pasti betulkah grounding masalah atau positif input masalah ataupun positif output yang masalah. Jadi kalau grounding masalah ada senang sikit. Tapi kalau positif masalah ada susah sikit, mungkin terpaksa juga ganti isi ataupun terpaksa masuk dalam tengok dia. Jadi sekarang kita akan fokus kepada grounding dia. Oke, assalamualaikum sambung balik. Mati tadi bateri mikrofon ini, tidak tahu ini berapa lagi jangka hayatnya. Oke, sekarang ini saya kalau tengok kameramen, bagi saya tidak tahu sampai mana yang ada suara. Oke, sekarang ini kita tengok, kita tiada edit nih, harap dia mikrofon tuh oke. Saya kameramen. Sekarang kita sudah looping negatif, grounding, direct, pergi warna apa nih namanya ini, pink kah? Ya, pink. Pink. Dua ini positif, ini satu grounding, tapi tiada grounding. So kita sekarang sudah looping. Adakah kereta ini boleh di rest sehingga 7,000? Saya ulang tanya, takut sebab ada mikrofon tadi mati. So saya ulang balik cakap saya tadi, kita pause saja. Oke, mudah-mudahan beri manfaat. So sekarang kita tengok. Sekarang 1,000 kita rest. Oke. Setelah kita bagi direct looping, tadi 4,000 dia gegar, betul sini. Sekarang sekarang tiada gegar sudah. Oke. Alright. Jadi sekarang ini masalahnya apa? Masalahnya sekarang ini ialah tiada grounding. So bila tiada grounding, sensor tidak dapat bekerja. Sebab sensor ini dia sejenis alat elektronik yang dicipta dan dia memerlukan tenaga, yaitu positif dan negatif. Dan bila ada positif dan negatif, baru hasil daripada pertemuan di dalam sensor itu berdasarkan tekanan vacuum tadi, baru dihantar info ke positif itu, dia akan hantar ke ECU tadi, dan ECU akan bertindak balas dan menyemprot berapa tindak balas minyak yang patut disalurkan dalam pembakaran. Jadi sekarang kita hanya menggunakan ini. Jadi sekarang ini kalau sudah begini, oke, takkan kita membuat begini. So apa yang menjadi perhatian di sini? Ada dua kaidah. Yang pertama sekali, kita boleh looping guna grounding di dalam supaya nampak kemas dari sini. Sebab sini tiada juga putus. Kameramen pusing sini. Sini tiada juga putus sebenarnya. Tiada juga putus. Cuma ini kita direct grounding saja. Oke. Oke, sekarang ini grounding sudah ada. Kita direct dari sini. So isunya sekarang, ini grounding macam mana boleh hilang? Ada dua sebab. Satu, ECU punya problem, itu litarnya di dalam. Ini ECU mungkin dia punya litar negatif sudah bermasalah. Jadi ataupun pin dalam tu ada bengkok ataupun tidak berapa touching. So kita akan tengok ke sana dan kita akan matikan enjin. Sekiranya pin bengkok saja atau tidak masuk habis, kita akan spray dan kita akan masukkan balik. So sekarang kita akan tengok. Kita matikan enjin sebab kita akan buka ECU. Oke, kita akan buka ECU dan kita akan try, katakanlah kita nak pasangkan customer macam ni wire. Ini kita bagi contoh saja. Kalau grounding sudah ada, mananya kereta start boleh kita rest sehingga mana yang kita nak, sehingga 7,000 pun boleh sudah. Oke, so sekarang kita akan ke dalam. Kita akan cek apa masalah, kenapa grounding ini. Kita telah cek ECU-nya apa semua. Apa yang mengejutkan kita, sebenarnya kita sudah cek tadi. So masalah dia sekarang ini ialah masalah pin saja. Masalah pin dia, ada yang bengkok di dalam ni. Oke, kita sekarang kita tengok, kita buka dulu. Oke, coba kameramen rapat sini sedikit. Oke, warna pink tadi itu ini, pras nih. Pink kan, ini nampak lah. Ini yang di marking, ini yang daripada luar tadi negatif nih. Kita akan buka. Apa sebenarnya yang berlaku? Oke, coba kameramen sini tengok.
Itu yang berlaku. Coba kameramen rapat sedikit. Boleh nampak kah? Okey, nampak? Ini port kedua. Dia nombor 1 daripada hujung bawah. Coba tengok satu paling bawah. Nampak? Saya pakai inilah. Nampak? Saya buka dulu yang lain. Okey, tengah ni. Nampak ni pink? Coba perasan tengok dia punya pin ni. Ada bengkok atau tidak? Tuh. Tuh nampak? Kameramen boleh nampak kah ni? Macam mana nampak? Tu pin tu tidak berapa masuk. Sepatutnya kita kena buka bateri ya. Dan kunci kena cabut daripada ni, takut immobilizer lari. Okey, sekarang kita akan betulkan balik, kasih lurus. Coba nampak? Nampak? Nampakkah bengkok tu pin? Bawah. Nih, nomor 1 nih. Kameramen boleh nampak nih? Okey. Jadi saya mau kameramen, saya ambil kau yang kasih lurus. Saya punya mata macam rabun-rabun tu ni. Tak apalah, saya kasih lurus lah. Okey, sekarang saya tolak nih pin dia. Kameramen boleh nampak, bagi lurus. Sebab silau, kalau saya nampak ini saya rabun silau. Okey, sekarang ni kita akan luruskan balik. Kita tak boleh main ini pin rosak. Dan ada dua kaedah. Kalau dia bengkok di pin ataupun ini tiada juga, kita akan buka litar ni. Bukan susah kita buka, kita just buka. Kita just buka sini saja. Ini mungkin terlalu kasar sebenarnya ni. Ini kita buka dalam, kita tengok litar yang ini, mana yang tiada negatif tadi ini. Di bawah, mana tadi itu? Itu. Mungkin. Ya, tengah bawah. Ini lurus sudah. Kita tengok lurus. Okey. Alright. So, lurus Okey. So kita akan masukkan balik. Kita tengok di sana ada grounding kah sudah tidak. Okey, kita akan tengok. Mana tadi itu warna pink tu? Okey. Ni. Okey. Kita akan masuk. Kita akan masuk dan kita akan tes betulkah ada grounding di sana. Jom kita tengok. Ini kita pun tak tahu, lama juga kita baru cek masalah dia ni. So sekarang kita akan tes. Kita akan buka ni paku. Okey. Dan kita akan buat continuity, betulkah tidak? Kita buka. Kita pun berhari-hari juga jumpa nih. Kadang-kadang sampai berbulan di sini, ada juga yang case terlalu teruk, ada juga yang sehari saja, ada yang berminggu. Kita akan bawa pergi om. Om. Ini om dia. Kita cari. Okey. Alright, kita tengok. Ada tak grounding sudah di sini. Kita tengok sini, di sini kita sentuh negatif. Okey. Sentuh. Okey. Dengar bip. Dengar saya letak mic. So tadi tiada, bila kita sentuh ni tiada grounding. Dan ini positif. Dan sekarang kita akan onkan kunci dan kita akan bawa pergi ward. Kita pakai DC. Sebab boleh kerana DC direct current. So kita tidak menggunakan ambil sudah sini, kita akan direct negatif ni pergi sebelah saja. Okey. Kameramen tengok lagi mikrofon, pandai mati kan tak? Okay, sekarang kunci kita on. Kena laju sikit, nanti mati lagi mic. Malas kita mau edit. Okay, on. So sekarang kita bawa pergi DC. Okay, kameramen boleh tengok sini. So kita tidak perlu lagi pinjam grounding daripada bateri. Kita ambil grounding yang otomatik daripada ECU. So sekarang kita tengok bacaan dia macam mana. Sini, sebenarnya kita study lama ni, baru kita dapat juga penyakitnya. Sebab owner pun tidak tahu. Okay, sekarang 4 poin. Lebih kurang gitulah. Jadi sekarang ini kita pergi sebelah 4.99. Sekarang grounding sudah ada. Tadi kita terpaksa pinjam sini untuk pinjam dia. Kalau kita direct sini dia jadi 4.98 dan juga begini. Sekarang 5 lebih kurang lah. Okey, jadi sekarang grounding sudah ada. So kita tidak perlu looping lagi macam mana. Kita bagi contoh tadi, sekiranya isu itu rosak ataupun dia punya litar negatif di dalam rusak, kita boleh menggunakan ambil grounding direct, sambung ke sana. Dan kita tengok tanpa menggunakan sudah, dan sana sudah sambung. Kita akan tes drive dan juga kita akan rest. Sekarang kita rest dulu. Okey. Alright, kita akan rest. Kameramen sini. Tanpa ada jumper. Okey, kita tengok.
Okey. Rest. Okey. So masalahnya adalah grounding saja, negatif, iaitu terlipat tu pin di dalam negatif. Tapi soalnya sekarang macam mana kita nak nampak sedangkan benda tu masuk? Kalau segi logik, benda tu tidak boleh klip tau. Tapi dia mungkin dipaksa juga masuk. Dan kita pula mengandaikan kenapa ikut formality negatif, grounding mesti mau ada di antara 3 wayar. Tapi tidak ada, kita direct, ternyata memang grounding tidak ada. So Alhamdulillah, kita akan test drive ini kereta. Kita dan sambil itu kita akan tengok scanner, kameraman boleh ikut. Yang bonet boleh tutup. Sekejap, saya tutup dulu. So, itu saja, tidak perlu kita susah. Tidak perlu ganti ECU. Tidak perlu kita ganti MAP sensor walaupun dia kata MAP sensor. Dan kita tidak perlu ganti benda yang tidak sepatutnya kena manifold katalistik tu, manifold exhaust tidak perlu ganti. Yang ada ni. So, sekarang kita tengok setelah kita keluar, kita rilis. Kita keluar balik daripada scanner. Clear DTC dulu, ini yang lama punya data. Dia boleh tendang ke tidak? Kita cubalah. Sekarang sambil kita tengok scan, kita akan keluar untuk kita cuba lagi sekali. Harap-harap bateri okey ah? Bateri okey? Okey lagi. Jadi minta maaf kepada subscriber lama ataupun baru, ataupun siapa yang baru menemui channel ini. Terima kasih kerana sudi menonton. 11. Okey, jadi kita akan sekejap saja bilang 11% kameraman. Iya. Jadi mungkin kamera pula yang akan mati. Sekarang tadi mikrofon, ini kamera lagi. Aduh, beginilah nasib kalau murah ini. Tak apalah, buat masa ini kita pakai yang murah saja dulu. So kita akan keluar. Okey, kita akan keluar, kita akan tes. Kalau boleh kameraman kasih mati dulu lampu kalau aku pusing belakang sebab silau mata saya. Okey, sekarang ini kita test drive kereta setelah kita baiki pin soket. Adakah kereta ini kita boleh bawa memotong? Kita test drive selepas kita baiki semua grounding, pin warna pink tadi tu. Ada pin soket dekat ECU tu. So kita test drive. Adakah kereta ini akan boleh laju sehingga 4000 ke atas. So ketika kita memotong agak bahaya. Dan kita telah baiki tu pin ECU, hanya masalah grounding wire saja. Dan tidak ada juga putus, rupanya ada bengkok dalam tu pin. Mungkin ketika dimasukkan tu mungkin tidak berapa lurus ataupun tidak berapa center. So menyebabkan masalah besar kepada ECU itu sendiri dan tidak dapat dihantar sebabkan pin tu bengkok. So kita test drive sekarang ini dalam kelajuan yang tinggi ya. Sekarang ini laju ini. Bukan atas sudah daripada 4000. Kalau kita nampak, cuma kameraman minta maaf lah. Mungkin kameraman agak tidak berapa nampak gangguan pada steering dan keadaan bulatan dan ada kenderaan hadapan. So setakat ni kita race 4000 okey lah, tiada masalah. So sekarang ini kita cuba lagi untuk kita race. Tadi gear 3 masuk gear 3. Jadi Alhamdulillah setakat ni dia okey lah. Kita memandu pun okey. So kita cek okey juga semua. So kita akan berhenti emergency signal untuk kita test satu kali lagi untuk tengok RPM tu 4000 ke atas ke ataupun masih semput ke tidak. Okay, sekarang kita akan start 4000. Sekarang kita berhenti dulu. Kita akan masuk kejut dia. Kita rest dulu 4000 lebih tu. Kita rest sudah pergi 6000. Okey. Kita akan rest dia sampai tu. Kita akan sintak dia masuk. Sintak ni maksudnya kita kejut lah lepas kelas dia mengejut. Okey, sekarang tiada masalah. Boleh sudah memotong. Jadi Alhamdulillah saya rasa okey juga ni. Tiada masalah sudah. Kita akan balik ke bengkel. Dan semoga video ini memberi manfaat di mana dia masalah wiring, bukan masalah ECU, bukan masalah filter, juga bukan masalah catalytic converter kalau sumbat. Jadi harap video ini membantu kepada mereka-mereka di luar. InsyaAllah kira video ini bagus, bolehlah like, subscribe ataupun share. Sekian.